Sixth Schedule mani manya. Da tangna rwngya, twk tangna rwngya. Borok da Sixth Schedule manai rok. Tao chwng Sixth Schedule chaloknai rok daily chwng da kongtham, twk thaitham rok taklai tong larok. Omo hai khlaiwi tao paithago o Husung Kumar no rohorjakha, Hongso Kumar yago. Boni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song. Jotobar chwngno chesta khlai di, Bubagrani je srut choli tongmani, twi jokhon torwi phai phuru, pathor bai phano a banno thengna rwng manglak, abono Bubagrani twi kotor torwi tongmani jora, oro simiya, sara Bharatborsho simiya, prithibini borok sio. Bono kirijagwino chini Bubagra bo saklai rikha, chwng 20 ni pore tai 36, 36 ni pore chini oro gana gini aswk khe tong, khojai kolor wng jaga bo tongo. Borno tei 5 tarikh hai, 36 bai 5 bwswk, 41, aboni loge loge bo tongo. A kosok chanai rok, Manipuri rok, tang mwnai borok bo duita. Boni bagwi kirinani kok kwrwi takhurok. Birendra da, Sirendra da, abo chwng sai lab kwrwi. Bo abo sasinai no tabuk. Karon puila no chwng khnakha, bo nijini vote bai jiti maya. Bo khai tam sede man. O, wngko hai se. Tokha ta samne wngko tinai. Kungkila. Bo khai kungkila se. Tokhani bothobo twi rinai jat. Bo soi soi wngko kukila ya. Nogor kukila. IPFT orthat Tiprasa chwng oro tongnai jottono chwng bono vote rikha phuru. Tiprasa sotkora 80, 90% chwng vote rikha. Aboni bagwi to chwng cholo paltai hini thanglai ble. O bwrwi se rokno swngnaila. 2018 ni simi norok jodi no norok 2000 khe bata mankhai 4 bosoro 96,000 mano. Kobor kwrwi koloksa satai klang thangkha. 2000 taka bata dewa hobe. Koloksa dino phai koloksa. Bini kono kok bai sikrikha. Sangbadik rok bini pungo se tisaliya. Altu paltu kok sao hwnwi nai. Tamnan sairi phaina bose khasuk khasuk. Tao kai TSR kemo se hapsio. TSR ro saiklango kun kun grame jol nai tumra ektu dekhe list pathao. Thansi ni bal tha sangyo. Chwng tai 20 bagno tubui da mano hwnwi jikya sai tonglai tongo. Phaiya bo yogo, phai bo chao. Neta khe paite twi nong rakha. Borok husung. Ang to bono hongso ya husung si yo. O husung kriya husung. Sak nai ya ta. Boso brum brum no dol pan to bono no husung. Bisi saja kaka, kaka nwng abo hai tama saslai, nwng ba ani kaka se phle, hinwi sao. Aro lai kha phle, bini nok sabo attack khlai phung. Sabo lagi, nini nok sabo attack khlai. Are kaka nwng sai ma twi tama hai ma sablai, hinwi sao. Kisa kok phele swngwi bongni. Greater Tipraland jokhon chwng bill pass khaina bagwi bill tubui phaio. Abono alochona khaiwi bo proshno khaijak le chwngno. Mananiya chairman sir, Greater Tipraland no dabi kaham no, kintu ang bujiya sing tongkha. Khe nwng khna de, hinwi jakha ta. Chini A ni simi B ni simi waisa Z poino sai khna rikha. Khe bo buj buj ya khe ba tai sasinai ta. Abo bagwi no bo sai mano. Bangalore kuno koila khoni si kwrwi. Ang Greater Tipraland mankhai Bangalore koila khurui tongwi nai. Mane mungkha kesen rokno jatra mwsama hai tongkha. Puila jatra o rohorwi naikha chini bwrwimano, Patal Kanyano. Bo moncho thangwi swprakgwi naikha. O jorano jora kaham. Talik balik khaikha, dagar kha, tamo kha, bara hwmbai kha, short figure rok hwmbai kha. Hwnkhe ang bo ser bitang sujak hwmani tamo oprad ba. Jiten Chowdhury bo sai nai kha, এটা অসম্ভব। এটা হতে পারে না। শুধু রাজ্যের মধ্যে দুটি রাজ্য কি করে হয়? Wngsai tongkho. Nwng hini phaikha ble nini pha. Srimoto tano bini bupha CPM ni MLA bo buino saka. Chini buphang kwbangma tongo. ADC o ta plywood ni ekta birat training center nai. Plywood ni oro buphang twlangwi bui jotono byabsa khai tongo. Ei je master plan, Radhacharan bwkha khe khe wngjago. Bazaro kwrwi kha, niral wng thangbai kha, wng seter wakhini. Nwng bazar da guri rak si. Bo bazar guri ba nwng Radhacharan. 10,000 chakri nwng klangliya. Manik Sarkar bai rakho, rakho, rakho. এই রাধা, তোমার এটা বাধা। ভাই ধরো, দাদা, আমার একটু টাকা পাঠান, তোমার এটা বাধা, পরে দেখো। দাদা দিল্লি যাইব খাই চুপ। দিল্লি যাইতে যাওয়া লাগতো না। মেলার মাঠ পর্যন্ত আইও, ওকে বিজেন্দ্র ভাই থু, করে যাও। Chini khaptiya ble, bubagra pura team twlangwi nai, prai 10,000 koti ni budget ni bagwi Delhi o chwng chini submit khlaikha. Obono bubagra, chini high command bo bubagra, low command bo bubagra, neta bo khoroksa bubagra, ano naisigwi, Robindro naisigwi MDC khaiya. Oro chwng MDC khoroktham, chini himmot bai MLA MDC wngya, bubagrani himmot bai se. Khajani takhuk tei bukhuk song. Bono to manai nai. Kisa mission chwng phai man phaikha FFC ni rang. A bai tongna ringya tang de chairman rok. Tongtwi tam bura tong, bura gwnang go. O tam tam wngkha rwjai kisi go thuma hai tan jabai di. Kisa nira khe tongbai di. Naithok khe chalok di. Chwng sabdan ma tongnai, chwng public ni servant, chwng public ni borok. Nono monitoring committee ni member ni phano sari bango tumuluk kam ni nwngo, "Hey, ang sar sab tong ta," hinwi yathek bai ni si. Nong oro bo chwng CC camera rijak. Nong loge loge chini CC camera tongo, tai nino phone sogwi. Sar ta sachiri miya horo da phone sai maliya, thu thuliya na bla. Nokla si thuba nukla hinwi sai tong de. Moni bagwi no chwng joto digino sabdan mangnai. Elakani bekar rokni bagwi chwng uansugwi tongo. Norok nichoi sai mano chwng jokhon MLA tongphuru special recruitment drive khai 17,500 chakri rikha. Buddha Debbarma elakani MLA. Khajang takhuk tei bukhuk song. Boni bagwi no jorao chwng khe khama loknai. Chwng o CPM rok hai ketai tolao khwtwng bagya. Ekdom oro phai je bago. Bubagra saka belai kwchangmani bisi taklai 8,000 komol bagwi pairidi. Koyek lokho taka di. Bathable village committee o 13 ta phano abo loge loge kisa misa pai laijao chwng kha gwnang rok. Tipra Motha achaimani pore, bubagra dagimani pore jebhabe chwng chubalai tongo kwrwi rok, obab wngnai rokno, phaimaya rokno bo dol tong. Tao khe CPM rok bo huijak huijak khe komol bago kaisa kusu boroni rwsri rok tikhlai sido tao khai. Chwng bo ri bla wngsai tong teo kha. BJP rok bo তারা সব দিয়ে হচ্ছে এখন কিতা করতাম? আর মশারি দাও, হুনি সব করবো। মশা বেশি হইছে। এমনি এমনি একে থাম্পুই রক্ষা না, তারা ঠিক আছে, শীতের কাপড় দিল, আমরা মশার কাপড় দিমু, উনসে তোমরা করবো। Wngla, thai saka be sab janibo, moron kale osuk nai. Sida khwa, khwa, khwa wng tongphuru, je se kono risi de injection thangsinai nobo. Ai bo ready wng tongkha. Boni bagwi no khajang takhuro. Onek bosor sao. Bwrwima masa sao, 70 bosor kebo se kwrwi neta. 70 bosor kebo kwrwi hwnkhe tini ADC o sabo sini kholai tongphaiba. Manmani 70 bosore oro neta tongwi nung khna ble. 70 bosor tak poito suron baro bokong bali hai bolong bolong o. Sepragi khemne bomo pram se pram. Sobai hine je thor. CrPC rifle free se klai thang mak nai deba. dophano hamjakmani. Nangkhe thwinai, nangkhe thangnai. Kwbangma khaikha ble chwng. Podre pod, ya khe tinta seat, nono khain da, phowa khe te tugui jani ba. Tinta seat manmani, kebo tugui rijakya. Kintu o tuknai sabo kaham na nango. Bo hai netritwo kwrwi bo 1980 salo jokhon chini borok 4-5 hajar romwi tongjabai kha, butharjakha, sokjakha. Pabitra Bhakti Jamatia, Pabitra Rani Jamatia, Kripa Rani song thangwi mokolni muktwi khiklaima bai no chwngno sap phiyok mari bai gabla. Aphuru nwng patal ada chaikha. Nwng ada chaikha. Tini horo khe naisiri comments o musuk, swi, wagusa, thwijabaidi, thangbaidi, tong sibon hingla. Oro kunu Jamatia Debbarmani kok saya chwng. Borok se sao, amtwi tanglai. Chwng jotono thansa, oro chini 20 dopha, chini je Tiprasa hwnjaknairok, gositung gosiatung bo Tiprasano, Bubagrani hao je bo jormo wngnairok borok Tiprasano. Tini sabunai, o oborok nungnai, chini miya bai song nungnai rok, i konari, wansarok. Ani Greater Tipraland no Agartala ni joto wanjwirok support khaikhe ang na da hini manno. Phaidi. Phaidi norok. Karon chwng chini imang mo nungnai. Chwng Greater Tipraland tubunai. Obono rajyo sramnai. Agartala no khe jela porishod sramwi rinai. Borok chwngno ma sanai salsa. Chini amalo wngya phano. O tabo achai de amar phunai. Chwngno kisa rang rohodi. Kisa rang rohodi hini swimang thwinai borok bo. Boni bagwi no thansa nango. Boni bagwi no thansa nango, thansa. Bubagra aswk si naio. CM ni bagwi buya, Chief Minister ni bagwi buya, Kendra Montri ni bagwi buya. Birendra hai bina boundary wall rina bagwi buya. Boni bagwi thansa nango. Bini bo moja no. Boni bagwi. Belai kheno tini bwkha bai, kha bai, khuk bai tini Bubagrano chwng ma khulumo. Tini bini je uansukmani. Boni bagwino ta walai lai di. Neta bai neta ta walai di. Parani borok bai borok ta walai di. Borok somosya tong abo se naituk di. Borok twi mani abo se naituk di. Norokni elaka o twi ni obab wngla. Kunu para phano twi ni obab wngla, lama ni obab wngla. Abono obab khainani bagwi tabuk ADC ni village committee election khaiya khaina nai tongo. Khaiya jodi village committee election jodi March bisingo election wngya hwnkhe 15 Finance Commission ni rang chwng rang maya wng thanai. Chwngno rang riya hwnkhe bo samni bisma kok, bono lama kasujak, bono lama tangjak, phunugwi lerino, koi hajar thwinai. Sara Bharat borsoni borok saimanna nangnai. Jokhon chini borok 1 tarik December Jantar Mantar o jokhon chirikhogo, sara Bharat borse prithibini borok nukha. Oswk chini borok bwswk thansa. Chini je dress bwswk naithok, chini rignai, chini risa, chini rignai risa ni tajak. Boni bagwi takhurok kwbangma plan tongo, ta uanadi chwngno 8 mas iko. 8 mas o chwrai khe himsi kaham khe maya kho. Chwng khe kusu rakso to chwng no hai. Chwngno 2 bosor rikha hwnkhe naidi elaka o. Ganesh, bono bohok chikon rinai, norokno bohok to rinai ta. Chwng tongo, bubagra tongo. Chwng bai chwng, chwng bai chwng oro wala nai tongkha. Kok ya lamya. Ani neta, ani, ang chairman ma bachakla khwni se, borok kaham no se, borok sitra sranna khe ba, gagra ochai, bwsala bai ba, bwrwi naithokma ma kai, swkal barok ma hai sible bina ba. Amtwi obostha nai ble na, amtwi rok tang lai. Bwrwi rok gagong ma phainai. Bwrwi rok chwng sak naiya. Misil phaina phuru no kisa bai khe phaidi do wngsa teru. Dabi dabo kisa ponchayat o bagani phuru khobor bwrwi ya. Amtwi rok tang di. Bongno bo komor ba phuru kaisa kusu ya phuru na ba bwrwi rok no phano. He de ba? Boni bagwi nokno bo chwng ei khomota rwna nai tongo. Boni bagwi no bubagra naio. ADC o puila 1000 ekdom pura shopping mall khlai sudu bwrwi rok simi dogan rwnai. Jeta Meghalaya, Manipur hai, bubagra birat ekta plan khai pura jaga jogo nai thika. 271 poribar, aro unauthorized occupied khai tonga jaga. Abono twrwk twrwk kwrwngsa jaga nok tangriwi, a sohor no kotor khainai, a sohor yango phaisogwi rwnai. Master plan. Agi ba jesatwi 25 bosor koi hajar koti rang phaikha. Norok saka wana jaga norok khna khna. Chini ADC 1982 wngkha soptom topsil. 1985 salni April ni simi wngkha sosto topsil. Sixth Schedule, tabuk porjonto rajyo sorkar rang to kom rohorno rohoro, taklai se chwng rombo 581 koti rang tago rohorya, chwng bono adai khainai. 581 koti rang. O 581 koti rang jodi mankha hwnkhe, chini je 10,000 bekar tongmani chwng jotono chwng chakri mannai. Chwng je chakri, tamo je police bill, abono borok jesma atkong naithok tei maliya. O police no chwng twlang sinai, twlang sinai. Onek borok sao chwngno. Norok nukha na o swkango media rok swngkha. Khoroksa veterinary surgeon interview rwna thangmani. Nwng bahai ma tong mo interview mari mani. Ang chakri mana muchungya, chakri maya bang tongthogo. Chwngni jibono aswk bosor pass khaikha, interview kachi manya kho. Kintu tini Raja Motha phaimale 6 mas se khe chwngni interview kat rohorkha. Abo se joto se chini bwkha tongthogo. Ang maya pha ani nokni borok maya phano tai kaisa le manai ble. Tamo nurse twlang monai, doctor twlangkha, dui ek din pore aro Apollo ni hospital ni joto manwi phai sok painai. 1 bosor ni kai.